Atok, akis, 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 appear, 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 ay nabalik. Dinigan mo. Ang sungit. Sana ang sungit. Kanta ka naman, baby, baby. Baby. Oh! Baby, baby. Pick up lines. Oh! Ba? Bam! Ulit, kape ka ba? Bakit? Bakit? Kape ka ba? Bakit? Kasi... Bilis na! Kape ka ba? lang. Yan o. Bakit? Bakit? Kopi ka ba? Ay? O, kanta ka na lang, baby. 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 Uy, adik. O, kanta ka, baby. Baby. Oh! Nice. Oh! Oh! Super bass. Boom, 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 bass. Super bass. Beautiful eyes. Takot, Ay, ano lang. Tula ka, dali, tula. Lipat mo. Oh, taray, taray. Taray ka. Porket maganda ka. Kala mo kung sino ka. Baby. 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 Taray ka, dali. Porket Taray maganda maganda ka. Na. O, kanta ka naman. Sana. Bilis. Rap. Rap yan. Rap yan. Rapper. Kanta ka naman. Sa likod? Nag-rap na. Saya na.